Hoi, ibu to hamu do? Hah? Gosip. Diri po hamu dora dang pola boha mar gosip. Alai, molo di bege hamu adong na mar gosip taringot tamu. Ilalomu nama membayan hacit ni roha doi. Didok do di poda 12 ayat 10 walu, hata-hata bui songon podang nama niham. Jadi, songo dia do aso nang dohot tamu mar gosip. Hah? Gabela ngolo behita makatai. Di Filipi 2 ayat 4, didok do asa taparohahon akadongatta. Jadi, dang salah makatai taringok dongatta. Alai, bui do gabe rarat pakatayoni. Jala gabe paroahon sasahala. Jadi, do naikon taulahon asau nang songoni? Upamana, molo gabe pahata-hata kalak do pakatayoni. Opa tuduhon dang deng gabe pakatayon munay. Unang matoruson, na asing mahatay hamu. Unang sanga mangararati. Pikiri ma. Nakpedang siap kamu gosipi, ale molo dohot tamu pabohoni tu na asing, ngamar gosip pamu disi. Alani unang masaya toi urusan ni hala, songon nadido di sada Tesalonik 4 ayat 10 sada. Nadi hamu nama radoti. Ada orang sotahatai tarengot talak, pikiri ma. Takas do huboto sude? Molo hupabo untuk halak, gabe bohama halak mangidai bana. Jala bohama halak marnida au. Ingok ma. Molo nunga adong namar gosip, pitor hatop ma hatai na asing. Las marohani halak, songoni nang rohamuna.